Meunan ban trok lôn, "Teungku, Teungku, lôn jak aju keudeh, Teungku." Lôn kuteupeue awak nyoe ka deuk, eh. Meunan trok keunoe, "Bismillah, Teungku." Syok, brum, baru. Rupanya, bak preh ureuëng akhé sidroe teuk. Ureuëng nyang awai han jeuet pajoh, rupanya golom trok ureuëng akhé. Keulebihan umat Muhammad geupeugah lé Allah, akhé zameun, rupanya bék treb that tanyoe lam kubu tapreh gob. Gob kok treb preh tanyoe. Aci neubayang teuk, Nabi Allah Adam, na tom neudeungoe droeneuh umat Nabi Adam. Nyang bak ureuëng ba ka trok, ka. Ka jeuet sôk luweue, mubuet ju. Geusôk luweue geutrön ju geupike nyan hana ureuëng, padahai ureuëng that ramé ka nonton nyan. Geusôk luweue geutakak ju bak geuneuk toh ék teungku, rupanya bak geupeupah meunoe nyoe saat nyoe mupok ngon bintéh bot. Punggong geuh watée mupok bintéh bot ka meugom ukeue teungku. Ukeue teucrup. Bum, teucrup lam ék. Peue tanyong ma muka geuban saboh lam ék. Peue tanyong teuma sira geubeudôh meugeureudah-reudah teuk. Keueung beujeuet. Aléh ubi hana céh. Nyang phét. Sira geusampôh-sampôh ék lam mata, gôp jai ék. Geukheun, agak geulék ku geuh. Beurakon ék mata lam mata. Kali nyoe ka balek ék punggong lam mata. Rupanya bak geurahôb muka abéh geusampôh ék lam mata, ka peungeuh mata. Geupeugah keu ubat lé Allah. Ban geu-eu teuk geutak ramé keu ureuëng lam bot. Hana teujalok teuk ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang hana paih mata neulabôh ék ju bak muka sigoe. Ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan até. Takheun ngon lidah, tatasdik ngon até. Meunyoe até ka kreueh, hana fungsi lé lidah ku. Nyan bék batat até. Maka ureuëng nyang pajoh hareuem, ureuëng nyang galak meuupat geupeukreueh até lé Allah. Dikala kreueh até, meukreueh teuk lidah. Ya, ka. Hai, Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa neupeutreun u donya. Watée neupeutreun u donya lé Allah, neupeupisah lé Allah. Geucok Nabi Allah Adam, saboh riwayat ipat di India geupeutreun. Siti Hawa iho u Jeddah. Neupeutreun Siti Hawa di Jeddah. Peue makna Jeddah? Sebenarnya Jiddun, Jiddatun, nenek perempu. Jeddah. Ya, Jeddah. Maka meunyoe na neujak u Arab, na neujak u haji, neujak umrah, iba keunan bak teumpat nyan. Ipeuleumah lagée stadion bola ipageue, ipeugah inan kubu Siti Hawa. Ya, di Jeddah inan. Nabi Allah Adam di India meunurot riwayat geupeutreun. Sehingga watée treun Nabi Allah Adam meunan geupeutreun u donya, Nabi Adam geumoe. Bahasa Pidie moe, bahasa kamoe klik. Bahasa Indonesia menangis, neuklik Nabi Allah Adam, un, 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 neuklik. Pakon neuklik Nabi Allah Adam? Teuingat Nabi Allah Adam telah melanggar perintah Allah, walau pada hakikatnya cit hana salah, tapi merasa dirinya bersalah, neuklik sabe Nabi Allah Adam. Watée neuklik Nabi Allah Adam, ie mata Nabi Adam ro, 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 ie mata Nabi Adam. Watée ro ie mata Nabi Adam, timoh bak kayée. Dua macam jeuneh bak kayée timoh bak ie mata Nabi Allah Adam. Nyang peurtama, pohon kayu manis. Ya, peue kulét manéh keuh nyoe? Ya, nyang keudua, bungong lawang. Ya, jeuet bak ie mata Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet geutiek lam kuah lé ureuëng lam ie lom kareuna keujadian bak ie. Maka neuklik Nabi Allah Adam, sehingga watée neuklik ie mata Nabi Allah Adam nyang geutat treb ka neuklik. Na riwayat neupeugah karab 300 thon klik sabe Nabi Allah Adam teuingat keu desya, teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam dudoe jeuet binatang geuh. Watée jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watée jieb binatang nyan teungoh jieb-jieb, ipeugah bak angon, "Hai, mangat that ie nyoe, leumak that ie nyoe, cukôp maméh ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka jiéjek lôn binatang limpap nyoe." Merasa dirinya diejek oleh binatang. Nabi Allah Adam neulapor lom bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ka jiéjek lôn." "Peue ta ikheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah, maméh that, ipeugah leumak that, jiéjek." Geujaweueb lé Allah Taala, meunyoe basa geutanyoe, "Adam, kon jiéjek nyan cit nyoe, malah leubeh nikmat di sisi lôn, leubeh mangat bak lôn ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu donya." Maka lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Lam donya nyoe lhée boh ié nyang paleng gét. Peue ta ié nyang paleng gét? Nyang peurtama, sigoe tok iteubiet ié nyang paleng gét nyan dan hana iteubiet lé. Mungken meunyoe na iteubiet lheueh kiamat singoh. Meunyoe na, peue ié Teungku? Ié nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Watée muprang ureuëng ka abéh grah Teungku, lam peuprangan nyan ureuëng ka teutiek-tiek leumoh, ureuëng ka grah. Nabi tanyoe pernah neupeugét jaroe meunoe. Watée neusujut neupeugét jaroe meunoe, bak ceulah-ceulah jaroe jiteubiet ié Nabi bak jaroe Nabi, brum. Beudôh ureuëng yak jieb, meureupah-reupah jieb. Nyoe sang di ateueh ié mutlak payah takheun lom. Hana tateupeue muboh nan pih ié nyan. Nyan kheueh ié nyang paleng gét. Jieb ureuëng, ubena ureuëng nyang muprang-muprang nyang ka teutiek-tiek nyan mandum puas ié nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Maka sigoe tok iteubiet, pakon? Sabab Nabi hana lé. Maka lôn peugah meunyoe na iteubiet lom, lheueh kiamat teungoh meunyoe na Nabi Muhammad lagi kadang na meureumpok ya. Nyan ié nyang peurtama nyang paleng gét. Nyang keudua, na ié lom nyang luar biasa cit, lheueh iteubiet jameun hana ipiôh-piôh iteubiet sampoe kiamat. Peue ié nyan? Ié mon Zam-Zam. Ié nyang iteubiet bak gaki Nabi. Peue Nabi Muhammad? Kon, Nabi Ismail, ié mon Zam-Zam. Nya, bak geumeuglung-meuglung Nabi Ismail Teungku, beureutoh iteubiet ié. Meunyoe na neujak jinoe Teungku, kamoe ka lheueh jak. Na dua goe ka lôn tuan, uroe nyan sigoe meusigoe nyan pat ngon Teungku Adi, Teungku Adi Cot Trueng. Nya, ka lheueh lôn jak ba geunyang-geunyang keunan watée nyan lôn jak peuleumah, lagée becek mantong bak teumpat nyan. Padahai batée Teungku. Nya, padahai batée. Tapi taeu lagée jaoh lagée leuhop Teungku, bak iteubiet ié mon Zam-Zam. Maka ié nyan luar biasa. Soe nyang seuréng mengkonsumsi jieb ié mon Zam-Zam, na keuleubihan Teungku. Kon hanya menjadi syifa, menjadi obat, tapi ié mon Zam-Zam na jaminan, saboh jaminan soe nyang seuréng jieb bisa menyelamatkan, ipeuseulamat iman, geupeugah lam kitab. Masya Allah, nyan ban keuleubihan ié mon Zam-Zam. Meukiban cara Teungku ngat tateumeung jieb, nyang keu tajak keudeh. Mam nyoe yarongan Teungku, ié mon boh tajeuhak. Nyan ié nyang keudua. Nyang keulhée Teungku, ié nyang paleng gét lam donya nyoe. Ci deungoe ka dua boh. Nyang keulhée ié nyang paleng gét lam donya nyoe na bak gampông geutanyoe dan na bak geutanyoe, tapi payah untuk iteubiet. Peue ié nyan? Ié mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ié mata teuingat keu desya, beuteuklik, beuteumé, beuro ié mata. Nyoe cukôp payah nyoe. Payah that-that nyoe. Pulo reutak-reutak geutanyoe, taduek, tapeuleueh lampu-lampu, 15 menit taduek lam bilék, taingat keu desya. Watée taingat keu desya, sikon teuklik, teukhém teuh. Ban taingat keu desya, teukhém teuh. Papku. Tak ingat ke ureuëng nyoe kalau kujak beuet watée kuba cewek. Oh, imat bak keuyeung rupanya lagée keunong teutrom listrik keudeh. Meusigoe lam lueng bandua ku. Teuingat keu desya teukhém. Payah Teungku teuingat keu desya beuteuklik. Hana patéh cites. Kecuali air mata buaya, buaya nyang payah-payah teubiet. Ha, beuteuingat keu desya, cuba taduek taingat keu desya, ya Allah. Hai, teunteuklek Teungku. Tapeugah-peugah ju, tapeugah-peugah. Pak ku hai teubiet. Oh, ma hai teubiet si Teungku. Taingat nyang sakét-sakét dalam udeb tanyoe. Pernah dikecewakan oleh seorang lelaki. Eh, mak. Troh até, troh até, peungon lôn, kée kukirém paket pulsa na pré keu jih. Ngon inong laén meukawan. Ha, watée taingat, beuteuingat. Watée teuingat keu desya, brum ro ié mata. Nyoe keuh ié mata nyoe nyang geutampong lé geucok ié mata nyoe singoh, geupreh geutanyoe, meunyoe teukeudi tanyoe tamong nuraka. Geucok ié mata nyoe geupeuek ateueh ureuëng nyang klik nyan, brum, geupeuek u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, theun meusigoe minggu. Uma Teungku bagah that, sigoe minggu di akhirat, kok treb ka. Man Teungku ngak beutreb droe mitheun, beuleu taklik. Tanyoe uroe nyoe le takhém ngon taklik. Ulama-ulama tiep malam geuklik, teuingat keu desya geuklik, teuingat keu desya teukhém. Ha, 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 ha. Han keujak hana tatu'oh peugah lé reutak tanyoe. Adak tapeugah that azeub kubu tanyoe, tapeugah that nyoe sakét that maté teukhém cicit tanyoe. Aku göt takhém nyoe keudeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lhée boh ié nyang paleng gét. Nyang peurtama ié teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ié teubiet bak gaki Nabi, ié mon Zamzam, nyang keulhée ié nyang teubiet bak mata umat Nabi nyang teuingat keu desya. Nabi Allah Adam orang yang pertama yang menumpahkan air mata. Iteubiet ie mata Nabi Adam, ka lagée laôt jeuet ie mata Nabi Allah Adam, klik sabe-sabe. Tadudoe teuingat Nabi Allah Adam, ka that treb ka bak geuklik. Teuingat geuteuk boh peue taklik man bak baksot. Oh man barô teuingat keu Siti Hawa. Oh man, ho Siti Hawa, meunyoe meunan bah tajak tajak seutôt. Beurangkatlah Nabi Allah Adam geujak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku, su tapak geuh. Maraya that su tapak, neupike droe Nabi Adam ubeuek ureueng. Karena gobnyan raya nyoe kan teungoh tabayang geuh. Gobnyan raya teuntée su tapak raya lah. Ho geujak, u barat keuh. Keudeh u barat. Meunurot informasi tanyoe ka rot lewat Batée Iliek. Hai nyoe teungoh tabayang ceurita watée nyan. Geujak. Geujak aju-aju. Jak oh geujak. Hah? Kiban? Di RBT? Soe teumarék watée nyan? Bèk nyang kan-kan deungoe mantong. Hah? Entar lé Pak Geuchik? Kan lom na Pak Geuchik. Ya lom mantong tok Nabi Adam sidroe. Bèk teumanyong, teungoh dakwah hanjeuet teumanyong. Meunyoe peureulèe teumanyong, bèk ya eu Abdul Wahid, Abdul Somad eu. Ilôn hai kuat jaweueb nyang hanjeuet aku. Nyoe tapet mata ju deungoe jak. Neuéh ju untuk watèe ka trok lôn peugah. Neubeudôh neujak, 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 meuthôn-thôn bak neujak. Ho trok keudeh u Meukah, trok lah keudeh bak padang Arafah. Watèe trok keunan neukalon saboh bukét. Neukalon bukét lé Nabi Allah Adam, teuingat Nabi Allah Adam nyoe basa geutanyoe, bah taék ateueh bukét nyan. Nah, kadang meunyoe taék ateueh bukét, meunyoe basa tanyoe, tanyoe ateueh mudah takalon ureueng di miyueb. Maka ék ateueh bukét nyan Nabi Allah Adam. Neumeudoalah Nabi Allah Adam. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn keulai, ya Allah. Neupeurumpok lôn ngon Siti Hawa, ya Allah. Nyang geuthat treb ka kamoe meuploh-ploh beureutôh thôn ka hana meurumpok." Geumeudoa Nabi Allah Adam. Teunyata deuh lah Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyan geuboh nan uroe nyoe Jabal Rahmah, peue ta jabal, jabal bukét, rahmah bukét kasih sayang. Nan teupat? Pokok jih lewat cit panglima keunan. Rupanya teungku nyan, meunyoe na neujak u haji atau umrah, intu bak bukét Jabal Rahmah nyan na tugu manyang teungku. Na tugu inan sab tugu. Nyan ka reubah tugu keunan beuh. Teungoh tapeugah tugu, teungoh reubah jih. Bèk ilèe lah, gohlom teungoh taceurita nyoe. Rupanya bak tugu nyan teungku, lôn tuan watèe jak phôn uroe jih, watèe jak u Tanoh Suci awai, watèe jak u haji, lôn tuan roh lôn ék rak likot. Rak likot meudeh rak ék. Rupanya rak keue teungku na ipeugah aneuk reunyeun. Ipeugah aneuk reunyeun inan. Watèe taék rak likot kana bukét nyan meunan teungku, kan lam padang nyan roh rak salah ék. Lôn kalon na tulésan pamflet ubeuet, ituléh teuk watèe jak-jak umrah dudoe na lôn kalon. Ituléh nyoe basa geutanyoe, "Jangan corat-coret." Na ituléh tulésan jangan corat-coret, artinya bèk cici-cici na ibi tuléh-tuléh. Tapi ternyata watèe taék keunan ban taeu inan bak tugu nyan, hana pat tuléh lé, ka peunoh ituléh. Nyan ban sifeuet ureueng nyoe, maken nyang talarang, maken nyan galak ureueng. Ya kan? Peue ta ituléh lé ureueng keunan, rupanya troh keunan ureueng geutuléh, nyang agam geutuléh nan ureueng inong. Tuléh nan jodoh, nyang inong geutuléh nan ureueng Ureueng agam tuléh-tuléh, awak Arab basa Arab, awak Inggréh basa Inggréh, ka meutimpa-timpa tuléh, geutat jai tuléh. Ilôn tuan troh keunan lôn eu mantong. Ijok spidol lom Teungku. Rupanya na ureueng peusewa spidol tuléh. Ilôn tuan hana lôn tuléh Teungku. Pakon? Han lôn jeuet tuléh. Lôn takot meutuléh roh paih teujodoh gob enteuk. Meurot teujodoh nyang keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai tam paké Teungku. Ha, meunan. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Maka ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan duek ju lam lungkiek batée. Nyan meudoa Teungku. Nyan meunoe cara meudoa. Ya, nyang golom na jodoh. Nyan aneuk-aneuk miet muda Teungku meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Nyoe kali lôn prediksi meunan doa awaknyan. Ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, ya, agam-agam. Ya, inong-inong meudoa cit Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih. Nyang tuha-tuha. Ureueng agam nyang ka tuha, meudoa cit. Man peue lakée Teungku? Lakée jodoh cit. Man jodoh ka na keu nyang peurumoh geuh, lakée tamah. Ladôm cit dua ngon peurumoh geuh geuduek, peurumoh geuh likot, nyan ikeue, geukheun bak peurumoh. Nyoe kheun amin beurayeuk beuh. Jeuet kheun peurumoh, amin beurayeuk geuyue kheun, doa BO baca. Bék deungoe peurumoh geuh. Latém doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng arongan, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh gobnyan, di peurumoh gobnyan han teudeungoe. Geukeureuléng likot. Amin. Amin. Adak sangkira deuh geudeungoe. Bak ulée geukhok lé peurumoh. Ngon batée ma nyang meudoa kon-kon keunoe, ya Allah, keu warongan bék keunoe bak Jabal Rahmah meudoa. Teunyata lakoe geuh meunan meudoa. Di peurumoh geuh na doa khusus cit. Hana peugah-peugah bak lakoe likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. I malaikat geudeungoe, ikeue lakée tamah, i likot bék lé, kuantok ulée bandua keu tibiak sam. Teunyata, bék lé nan deungoe mantong. Nyoe ka lôn trok bak tujuan nyoe. Teunyata, Nabi Allah Adam lheueh neumeudoa meunan, ban neukalon keudeh ka deuh Siti Hawa. Neutreun lah Nabi Allah Adam neujak meureumpok ngon Siti, bak teumpat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue Arafah keunal meungeunal. Watée meureumpok Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa Teungku, kon lagée tanyoe meureumpok. Tanyoe ban meureumpok pane na cit tarék lagu lah saboh kan? Ya kan? Aneuk muda lawét nyoe meureumpok ngon aneuk dara bak jalan elak inong Teungku. Sa peudong undai ke bandé. Ya, dari pane, Bang? Dek, ilôn dek kan, manok na, iték na, kaméng na, lumo na, teutajak rumoh muweue tan. Iseuôt lé po inong, ilôn pih, apartemen na, moto na, kapai na, rumoh. Abéh glé keudeh bak ujong glé. Teutajak u gampông jih, lheueh taék RBT, han trok RBT, pih ék RBT bui barô trok. Peugah kapai na. Bukan. Oh, ka trok cerita. Nabi Allah Adam meureumpok ngon Siti Hawa. iteubiet su lam babah. Peue tan neukheun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée tan pih beudôh. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalém droe-Mu ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe. Hana pre-pre peugah bak Allah, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Meuploh-ploh thon gadoh hafai, "Rabbana zalamna." Nabi Allah Adam mengaku dirinya salah kepada Allah. Tapi hana neutueng doa lom, doa Nabi Allah Adam. Maka meunyoe taeu teuk bak Asyura, keunan bak Asyura, bak bab Asyura lam kitab nyang na, bak keulebihan Asyura. "Alladzi taballahu fihi ala Adam," meutuléh nyan. Nyang peurtama geutueng taubat Nabi Yauma Asyura, bak 10 Muharram keudeh. Ya, geuteurimong taubat Nabi Allah Adam. Dalam riwayat yang lain mengatakan, Nabi Allah Adam neumeudoa hana pre-pre teungku, gohlom neujaweueb lé Allah watée nyan. Geutamah doa, geutawasul doa lé Nabi Allah Adam, geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Dudoe neukheun lé Nabi Allah Adam, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Neupeuamphon desya lôn ya Allah, meunyoe basa nyoe ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan keuh spontan geujaweueb lé Allah. Peue jeuet keunan jisangkot doa. Maka geutanyong lé Allah Taala bak Nabi Allah Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugét? Nyan Nabi Muhammad gohlom geupeugét. Pat katuri nyan? Geujaweueb lé Nabi Allah Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. Watée neupeugét lôn ya Allah, fayanfukhu min ruhi, watée neupasoe, neupruh roh dalam tuboh lôn ya Allah. Ya, wa rafa'a ra'si. Watée jitamong roh Nabi Allah Adam, iék rot ujong gaki, iék, sab. Rupanya watée ka trok keunoe bak takue, fuap, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras ya Allah. Rupanya meujungkat ulée Nabi Allah Adam, geuteumeung kalon bak tiang, na teupat tiang aras? Di langét nyang keutujoh ipai. Nyan, geuteumeung kalon Nabi Allah Adam bak tiang aras. Ha, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue ata meutuléh? Bak sudut-sudut tiang aras meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, alimtu ya Allah." Meutuléh, "Setelah namamu ya Allah, ada nama Muhammad itu. Kalau bukan Muhammad ini makhluk yang istimewa. Meunyoe kon Muhammad nyoe istimewa ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu ya Allah. Beriringan namanya, meuikot-ikot nan Muhammad nyoe ngon nan droeneuh ya Allah. Maka alimtu, aku tahu ya Allah. Faghfir lana ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, "Oh, nyan kapeugah Adam, sadaqta ya Adam. Benar engkau wahai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ya, cukup hayeue keulebihan Nabi Muhammad kan? Jadi Nabi Allah Adam nyang pertama geumeudoa ngon Nabi nyang terakhir Nabi Muhammad. Keulebihan Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad geupeugah bak akhé pih ada keulebihan. Termasuk keulebihan, setelah keulebihan Nabi Muhammad, keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ah, ci neuk beuh lôn peugah keulebihan umat Muhammad, abéh nyoe dakwah ju. Ya, na teuntèe dakwah di dayah, peue dakwah teuntèe dah. Ka? Peue ata keulebihan geutanyoe geupeugah lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Nyang peurtama, kareuna Nabi geutanyoe akhé zameun, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat akhé, peue ata keulebihan akhé. Teunyata geutanyoe tapike barokon leubeh bak awai. Teunyata geupeugét leubeh bak akhé lé Allah. Ci neuk ureuëng bagi hadiah uroe nyoe. Jameun watée bagi hadiah, juara nyang keuphon keu soe jok? Nomor sa kan? Juara satu jatuh kepada Teungku Ridwan dari Nisam. Juara sa ju ilée. Tapi uroe nyoe kon ku, ibalek cit nyoe. Ya, hasil keputusan dewan juri tidak dapat diganggu gugat dan tidak dapat diganggu. Kami memutuskan bahwa juara pulan jatuh kepada nomor undian pulen, yaitu dengan jumlah nilai pulen, yaitu jatuh kepada, dengan juara 3, jatuh kepada Nur Hayati dari Dalam Blang, Blang Dalam. Meusi contoh, Blang Dalam. Karena sudah lama dalam blang. Juara 3. Juara 2 jatuh kepada Ramula dari Janggot Singkong. Meusi contoh, bèk lé nyoe na gampông nyang lam peugah-peugah nyoe. Ih, lawaknya iglawa ken tu. Nyoe contoh. Ha, kan? Bèk dawa-dawa contoh jih. Ha, ureueng dawa contoh pungo. Na keujadian sidroe ureueng buta, geuduek sampéng ureueng teubleuet. Ureueng teubleuet geugeureuhem. Geutanyong lé ureueng buta, "Pakon?" Geujaweueb lé ureueng teubleuet, "Teurok ku." Geutanyong lé ureueng buta, "Ngon peue teurok?" "Teurok ngon susu." Geutanyong lé ureueng buta, "Kiban susu?" "Hai susu." "Nyang keuh kiban?" "Hai susu nyang kon putéh." "Nyang keuh kiban putéh?" "Putéh keuh lagèe kuek lam blang." "Kiban kuek?" Rupanya untuk geuneuk peuleumah kuek, geupeugah lé ureueng teubleuet, geupeugah di jaroe, "Nyang meunoe hai kuek." Geupeumat bak ureueng buta, watèe geumat lé ureueng buta, "Oh, lagèe nyoe roh susu, peuhan teurok keu meugajah maté." Nyan ureueng dawa contoh. Nyang keuh bèk dawa-dawa contoh, nyoe deungon peugah contoh. Ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom cerita. Cit deungoe. Meunyoe meunan tanyoe umat Nabi Muhammad, ya, cit meunoe juara 1 neueu anté akhé baru ipeugét juara sa, yang terakhir, juara 1 jatuh kepada, treb geude piôh tanyoe ka hék dapreh. Jatuh. Jatuh. Jatuh bangun. Jatuh. Juara 1. Hék, keudeh mangat puam dan tampa ureueng nyan. Kepada Muhammad Daud dari Blang Tambu. Ternyata juara 1, akhé nyan. Rupanya cit neukalon tu, ubena nabi-nabi yang pertama, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, macam geupeugah lé Allah. Tapi juara 1 geukeubah lé Allah bak akhé, bak soe, bak Nabi Muhammad. Nyang keu geuta, alhamdulillah, ternyata di dunia ini kiat kita, mulai phon Nabi Allah Adam, tanyoe nyoe umat Muhammad juara nomor 1. Man peue ta leubeh bak akhé, Teungku? Geupeugah tanyoe umat Muhammad akhé zameun, rupanya bèk treb lam kubu. Nyan keuleubehan. Di antara keuleubehan-keuleubehannya, geupeugah tanyoe akhé bèk treb lam kubu. Ureueng nyang akhé hana payah preh gob. Nyang preh gob soe? Ureueng awai bubu Aceh droeneuh. Ureueng Aceh, ureueng awai preh ureueng akhé, ya kan? Satu contoh, lakèe meu'ah contoh. Bunoe kan dewan-dewan guru nyoe, dewan-dewan guru nyoe kan. Khanduri nyan kan bak rumoh Abon kan, ka geuseudia lé mi kok panyang khanduri. Awaknyan ka iwét-wét. Iwét lé keunong hana ira jaroe ipeuduek lé, hana nyan icok lé, ipeuduek lé, ieu lé. Deuk ikok deuk ka. Ineuk pajoh hanjeuet. Pakon hanjeuet pajoh? Ipreh ureueng akhé sidroe teuk itualang cut. Meunan ban trok lôn, Teungku, Teungku, lôn jak ju keudeh, Teungku, lôn kuteupeue awak nyoe ka deuk, ih. Meunan trok keunan, bismillah, Teungku, syap, brum, baru rupanya, ih, bak preh ureueng akhé sidroe teuk. Ureueng nyang awai hanjeuet pajoh, rupanya gohlom trok ureueng akhé. Keuleubehan umat Muhammad geupeugah lé Allah akhé zameun, rupanya bèk treb that tanyoe lam kubu tapreh gob. Gob kok treb preh tanyoe. Aci neubayang teuk, Nabi Allah Adam, na tadeungoe droeneuh umat Nabi Adam? Hana, nyang na tadeungoe tanyoe cucoe Nabi, meunyoe meunan Adam, Idris, tanyoe pih umat Nabi Idris, na tadeungoe. Adam, Idris, alheuh nyan, Noh. Ya, bak Nabi Noh na tadeungoe kan? Na tadeungoe umat, ceurita umat Nabi Noh? Na, Nabi Noh nyang geupeugöt bot ateueh glé, ateueh gunong manyang geupeugöt, soe-soe nyang eu, soe-soe nyang khém. Ateueh gunong geupeugöt bot lé Nabi Noh. Watée jieu lé ureuëng Nabi Noh peugöt bot ateueh gunong, watée meureumpok Nabi Noh, meunyoe basa tanyoe bak rueng geuduek. Noh, that manyang peugöt bot. Ék trok ie keunan. Trok lé ngon trok teuk pané trok nyang ngon ciriek tapeuék baroe trok. Ijak lé ureuëng laén, "Noh, that manyang, ho ateueh gunong ka peugöt bot, ka peugöt umpung-umpung na itôh boh." Ié jek Nabi Noh. Tapi Nabi Noh Allah yue peugöt, neupeugöt bot, nyoe tapeugah ceurita panyang. Sehingga ureuëng-ureuëng watée nyan teungku, ya beungéh keu Nabi Noh, Nabi Noh peugöt bot awaknyan beungéh. Ibeudôh awaknyan dum teungku masyarakat watée nyan sampoe iék keunan lam bot teungku uroe malam jak toh ék lam bot Nabi Noh. Itoh ék awaknyan suab, itoh ék ipakat ureuëng-ureuëng capiek, ureuëng-ureuëng buta ipakat. Noh dum itoh ék teungku jak boh najih keunan. Rupanya ureuëng-ureuëng buta ka geujak laju keunan geujak toh ék lam bot Nabi Noh, trok keunan geutanyong bak ureuëng ba, "Ka trok?" "Ka." "Ka jeuet sôk luweue?" "Mubuet ju." Geusôk luweue geutrön ju geupike nyan hana ureuëng, padahai ureuëng that ramé ka nonton nyan. Geusôk luweue geutakak ju bak geuneuk toh ék teungku, rupanya bak geupeupah meunoe nyoe basa nyoe mupok ngon bintéh bot. Punggong geuh watée mupok bintéh bot keumeugom ukeue teungku. Ukeue teucrup. Bum, teucrup lam ék. Peue tanyong ma muka geuban saboh lam ék. Peue tanyong teuma sira geubeudôh meugeurudah-rudah teuk. Keueung beujeuet. Aléh ubi hana céh. Nyang phét. Sira geusampoh-sampoh ék lam mata, gop jai ék. Geukheun, ka geulék ku geuh. Beureukan ék mata lam mata. Kali nyoe ka balek ék punggong lam mata. Rupanya bak geurahôb muka abéh geusampoh ék lam mata, ka peungeuh mata. Geupeugah keu ubat lé Allah. Ban geu-eu teuk geutak ramé keu ureuëng lam bot. Hana teujalok teuk ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang hana paih mata neulabôh ék ju bak muka sigoe. Lia Eden mengaku diri sebagai Jibril, utusan Jibril, nyan leubeh parah lom. Ipeugah jih, jih adalah utusan Jibril. Dalam ibadat jih, syariat aliran jih, watée seumayang, nyan dong bak binéh laôt. Dong bak binéh pasi, mulhot. Hanjeuet na meusineuk beuneung. Pakon? Kareuna ipeugah lé jih geutanyoe lahé u donya nyoe, watée troh dari Allah keunoe u donya, hana meusineuk beuneung bak tuboh teuh. Maka lheueh meuhadab Allah harus lagée nyan, bék na beuneung nyang bak tuboh, maka mulhot mandum. Mulhot seumayang. Untông hana trok aliran nyang keunoe u Aceh. Meunyoe sumpat trok keunoe gampông nyoe, alah binoe meuseujid ureuëng seumayang. Itu dia bak binéh panté seumayang. Nyan keu taeu teuk ureuëng hana tinggai meusidroe pih, aneuk muda sakét di rumoh ibeudôh jak seumayang. Hai model mulhot. Bapak dayah ureuëng inong ka ikeue mandum yudang. Nyan ukuran na watée sujud, na nyang hana beudalé lé sujud. Seumayang sayang teubacut Teungku Imum sabab dong ikeue hana keuneuk meukalah sapeue. Tapi meunyoe ka sabe-sabe cit meunan, Teungku Imum ya peungalaman cit lah. Pane na watée geujak dong Imum kon kaca pion pelangi dua boh beudôh. Ataupun tualet ju ikeue kan. Ma rugoe that ikeue sabe. Untông aliran nyan tidak sempat ke Aceh. Lia Eden ka lam Kapolres Jawa. Ah, Jibril inong nyan. Jibril agam, ya, lagi cocok. Hai peugah droe Jibril, mau inong jeuet keu Jibril. Mam nyoe na Jibril, hai malaikat, nyoe na inong, na agam. Maka peugah lé Allah, malaikat kon inong, kon agam. Ka tamboh. Seungab Lia Eden, ilikot nyan na lom ureuëng agam pungo lom sidroe teuk, Ahmad Musaddiq. Nyang aliran Ahmadiyah keunan Jawa nyan, nyang sibuk bak TV tiep uroe masalah aliran nyan. Nyan awak Ahmadiyah nyan keu Ahmad Musaddeq nabi. Ka icok, ka iculok lam peunjara lom nabi nyang teurakhir nyan. I Jibril pih hana geuteumeung cocok, mungken ribot that. Meulikot aliran Ahmad Musaddeq ke Aceh, belum sempat ada orang mengaku diri sebagai nabi, tapi aliran ka na. Itamong aliran Millata Abraham, na aliran-aliran nyang laén di Aceh. Hana meutateupeue-teupeue aliran. Na aliran nyang model watée trok, watée seumayang, duek pet mata, ingat keu Tuhan, seumayang, ka beureh. Dah meuleueh ureuëng keu na ureuëng tanyong, meunyoe watée trok seumayang, tapet mata taingat seumayang, ka beureh? Ka. Watée sakét ék, meusti na ék mata, tapet mata sakét ék, ka beureh. Lam dia kena ureuëng nyang meunan. Peue ék ipatéh ék. Sang leudoa rasa ék hai patéh ngon ngieng, dua tapet mata jih kita lé yue je biaju. Trok bak keunan pakon hana tinggai ureuëng. Nyang keujeuet watée trok aliran-aliran nyan, tatueng lé geutanyoe uroe nyoe, meunurot lôn tuan pike teungku, meunyoe peue aliran mantong nyang trok u Aceh, seudangkan geutanyoe ka meu'en datu teuk. Geutanyoe na ulama-ulama nyang ramé that ulama mantong di Aceh. Tapi sempat tatueng aliran nyang lagée nyan, nyoe lôn tuan pike leubeh bangai geutanyoe ngon bue nyang na lam glé Seulawah. Ci neukalon bue nyang na lam glé Seulawah nyoe. Watée tajak ideh i timu ataupun inoe i barat tajak keudeh, nyan lam glé Seulawah ka teubiet bue bak jalan teuh. Ha, nyan watée tajak nyan, sira tajak taba meuh. Tanyoe nyang kaya-kaya bacut taba meuh meusideungoh kilo. Watée trok keunan lam Seulawah, watée idong bue bak jalan, tabuka kaca moto, tacok meuh, tatiek ateueh bue, itueng lé bue. Padahai meunyoe icok meuh nyan lé bue teungku, kon pisang ibloe, lampôh-lampôh pisang ibloe. Tapi teunyata bue hai tueng meuh. Meusibek tajok meuh hai mi hai, watée lewat nyan taba kipah angén saboh tatiek keu bue. Itueng kipah angén. Padahai bue kadang malam-malam toh tari uroe teuh su-su, ipudeh-pudeh nyan na. Teunyata hai tueng cit. Ubé tajok nyan, tajok TV meusti, taba LCD saboh, tajok keu bue, itueng. Ka udeh teungku sigoe-goe di bue lam Seulawah nyan watée-watée Piala Dunia, kon jeuet nonton bareng. Bék tajok TV, karena uroe nyoe ka canggih teungku, rata-rata keudè ka na internet, ka na macam-macam laptop, taba laptop. Tajok keu bue laptop itueng. Padahai meunyoe na laptop bue lam Seulawah, keu mantap that, ku tinggai pakai internet, titik www boh manoe com, mama manoe deuh. Nyang ureuëng-ureuëng peulara manoe di dalam. Teunyata bue hai tueng laén, pakon? Karena kon makanan, itu jawabannya, karena kon makanan jih. Peue cit makanan bue? Pisang. Tajak taba pisang, tatiek pisang, di bue icok pisang, teugom pisang, ikalon ateueh ureuëng bi. Icom pisang, ipuliek, ipajoh. Iteupeue kalon ateueh ureuëng bi, iteupeue com, barô ipajoh. Geutanyoe, makanan geutanyoe ureuëng Aceh, agama Islam. Syariat geutanyoe, syariat Nabi Muhammad. Peunajoh geutanyoe, kitab kuneng. Seunek geutanyoe, nyoe keuh lagée nyoe dakwah-dakwah. Peunajoh geutanyoe kitab kuneng. Keu ngon geutanyoe, keu imum geutanyoe ulama. That trok makanan nyang kon-kon bék tajieb laju. Bék tauet laju. Watée trok sidroe ureuëng ka geuba aliran-aliran, seumayang hana payah, puasa hana payah lé, Jumat hana payah jak lé u meuseujid. Watée trok aliran meunan teungku, takalon ateueh ureuëng ba nyan ilée nyang peurtama, lagée bue kalon tahe ureuëng bi bunoe. Ta-eu ateueh ureuëng ba tatanyong, "Bapak pat tinggai barokon, bak pesantren teuh? Pernah tinggai di Labuhan Haji? Na pernah tinggai di Lamno? Na pernah tinggai di Seulimum? Atau keudeh na pernah tinggai di Lhok Nibong? Na pernah tinggai di Blang Bladeh?" Meusti geujaweueb, "Saya ini dulu di Gontor." Meusti. "Gontor mana, Pak?" "Lam Seulawah na cit Gontor." "Gontor di Jawa." "Oh, Bapak dari Jawa?" "Iya." "Jawa mana, Pak?" "Jawa Timur." Katanyong sikrek, "Na reuncana woe rot barat?" Tatamah sikrek tu, bèk sombong that nyoe. Bapak datang kemari pakai apa, Pak? Saya pakai mobil. Na rencana meulangue rot laôt, wow. Apa urusan? Hana gabuk ulama. Tanyoe na lé, sibuk lé, sibuk urusan. Ya, ureueng. Terus ulama-ulama bersebut nyan. Ya, peuteupat lé masalah nyan. Nyan masalah. Tanyoe jameun kan tateupeue seumayang wajéb, tinggai seumayang dosa. Nyan kan meukeunayong aneuk miet jimuphom. Puasa wajéb. Meunyoe na ureueng peugah hana wajéb nyan, seumayang hana wajéb lé, Jumat hana wajéb, ureueng agam hana payah jak lé meuseujid, puasa hana payah lé. Nyan lôn tuan rasa teungku masalah nyan mudah that-that. Tinggai takoh talon listrik, taculok lam punggong tu. Tapeugah, ini satu aliran dengan aliran bapak, aliran panas. Tapeugah sikrek, ya, cit meuawai-awai maté dua, peumaté listrik, peumaté droeneuh. Selesai masalah. Keupeue nyang gabuek that? Nyang keujeuet bèk mudah-mudah uroe nyoe tatueng aliran-aliran nyang hana paih. Jadi tanyoe lagèe ata nyang kana laju. Peue na jôk tanyoe kitab-kitab kuneng, kitab-kitab Jawoe, ata ka geugarang lé ulama, nyan beutôi nyan. Nyan laju. Untuk pembukaan tu tak beuet phon, juz amma, beuet ju kitab juz amma nyan. Ha, beuet nyan laju ilèe, nyan beuet Quran, masaila ju, nyan lagèe ata nyang kana nyan ju, bèk ubah-ubah. Bèk tapike nyoe kana metode baru, kana leubeh baru, leubeh ekspres, ujong-ujong meuramah teuh mandum. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan pakon uroe nyoe hana cinta geutanyoe kepada Nabi Muhammad, karena geutanyoe hana taturi Nabi Muhammad sampai tadawa droe tapeugah Nabi lom, tanyoe Nabi, berarti hana yum Nabi Muhammad. Rupanya uroe nyoe tanyoe hana cinta, teungku, hana taturi. Nyang keujih ikheun lé ureueng kheun, kamoe ikheun. Tak kenal makanya tak sayang. Tak sayang makanya tak cinta. Na teuingat lé keu lagu nyan? Ci neukheun sigoe. Tak. Putar. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Kalau sudah kenal kita akan sayang. Kalau sudah sayang akan jatuh cinta. Mungkin jatuh cinta keu ureueng hana taturi? Orang yang tidak kita kenal mungkin jatuh cinta? Sidroe gadih malam teungeut han bu tai pajoh manoe tan ijak keunoe kon, jiduek kon, sapeue kon? Geutanyoe lé mak, pakon kah dara? Lôn mak teungoh jatuh cinta. Keu soe? Oh, mana kuturi. Nyan kan jatuh cinta, pungui. Tantu beutaturi baru jatuh cinta. Ban tatamong bak kafe-kafe uroe nyoe, tatamong bak keudè kupi, teungku ka meutipèk gamba lam kaca, ubé raya gamba, ubé lôn raya gamba. Soe gamba? Pemain bola dunia David Beckham. Blah radeh gamba Ronaldo. Pakon geupeuduek gamba nyan ubé-ubé raya lam keudè geuh lé ureueng po keudè? Pakon? Karena geuturi nyan cara ma geuh kan. Meunyoe kan cara geutanyoe kaphé nyang geupeuduek peuduek nyang gamba. Maka nyan taturi nyan tapeuduek. Ci neukalon, aneuk-aneuk muda lawét nyoe, aneuk-aneuk gadis lawét nyoe, watèe bak TV, peue siaran uroe nyoe nyang sering taikuti peue siaran? Kan info-info selebritis. Seleb. Info seleb. Check and recheck. Selebrita. Ada nyang saboh teuk lé peue intan. Ko jieu selebriti tiep uroe bak TV, oh, nyang taeu nyan sabe gamba. Yang sering ditampilkan di TV hari ini soe? Syahrini. Ya. Salam. Julia Mutepit. Hai Julia Perez. Kon nyan-nyan sabe nyang sering taikuti. Maka watèe tapeukawén, meunan tameukawen, tamita lakoe nyang saban hobi ngon geutanyoe. Tapeugöt rumoh saboh. Tapeugöt rumoh, lam rumoh geutanyoe gamba selebritis mandum tapeukab. Bak sagoe gamba Syahrini. Blah radeh bak ruangan tamu, saboh teuk bak bintéh blah radeh, Ashanti dengan pasangannya Bang Dola. Hah? Anang Hermansyah hai, Bang Dola. Pat ingat. Padahai bak sagoe ka na gamba Ayu Ting Ting. Ulée lam sagoe bintéh. Deungon keu Ayu Ting Ting, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Iteutôt alamat abéh, iteutôt trok lam sagoe bintéh. Adak meujeuet takheun ka tamai bak ulée taputa, "Ke sini, ke sini, ke sini." Ban tatamong lam kama, Teungku, ka na gamba lom penyanyi jameun. Nike Ardila, almarhumah, mudah-mudahan luwah kubu. Ban tatamong bak ruangan makan, idéh pih ka gamba lom Tamara Bleszynski. Blah radeh Nabila Syakib. Blah radeh Dian Sastrowardoyo. Bintang sabun Lux. Ban tajak bak mon, alang-alang mon na gamba. Gamba Inul Daratista sedang ngebor. Teungoh ibo mon lé Inul. Ka trép hana ie. Gaya. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada agama, na tinggai Labuhan Haji 10 thon. Na tinggai di Lamno meulimong thon bak Abbas Asnawi. Na tinggai di Lammateuk siat bak Abu Lammateuk. Na pernah taéh-éh di Seulimum, Teungku, taéh tagun Indomie. Na pernah tajak u blang blah déh, adakala dan sebagainya. Teuntée ureuëng nyan ureuëng nyang turi ulama, teuntée tajak rumoh nyan kan gamba ulama. Ban tatulak pintoe sab, tabuka pintoe meutipék lam kaca gamba almarhum Abuya Mudawali, Allahummaghfir lahu. Blah radeh gamba Abuya Doktor Muhibbuddin Wali, blah ranoe Abu Nasir, blah radeh Abu Amran dan sebagainya. Ban tatamong u dalam lom keudeh sab, ban taeu lam leumari ubé raya gamba sidroe ureuëng tuha meutikui ulée u yup, meutikui ulée geuh. Soe nyan? Dia almarhum Abu Ibrahim Waila, Allahummaghfir lahu. Ban tatamong bak kama ruangan makan saboh teuk ruangan, ruangan peue keu ruangan keluarga. Inan ka na gamba Abu Tumin blang blah déh. Blah ranoe Abu Panton Labu. Tatamong lam kama pribadi na gamba Abu Karimuddin ngon Abu Wahab Matang Peureulak, Abu Lhok Nibong pih na. Tajak keudeh u dapu, sampoe trok bak dapu, ateueh rak ka na gamba Teungku Abdul Wahid Tualang Cut. Wah, kupi dapu, kupeuduek gamba lôn. Ka mungken meunoe teuka magun-magun sering dulu. Bukai lé, nyang taneuk peugah, meunyoe ka taturi, ka cinta, kan? Nyoe taeu cinta geutanyoe kepada Nabi. Uroe nyoe geutanyoe Nabi Muhammad, sebenarnya kalau kita ingin bercerita tentang sejarah Nabi Muhammad, Nabi yang paling panjang ceritanya keu Nabi Muhammad, sebab diawali dengan ada sejarah jahiliyah. Na cerita jahiliyah jameun. Cerita jahiliyah nyoe meunyoe tacerita pih cukup panjang cerita, hana habéh-habéh. Sampai trok bak ayat, tentara-tentara Abraha ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Iba pasukan gajah lengkap ineuk peuhanco Ka'bah. Ternyata dengan doa Abdul Muttalib, sidroe ureuëng tuha geuduek bak sagoe Ka'bah, geudoa bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah Baitullah kon ata lôn, ya Allah. Ata Droeneuh, ya Allah. Droeneuh keuh nyang leubeh beurhak untuk menjaganya. Lôn, ya Allah, hana daya." La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak daya, tidak ada daya dan upaya lôn, ya Allah. Maka trok tentara Abraha, Teungku, dengan pasukan yang cukup hebat. Bak watée nyan geukirém pasukan Allah. Apa itu? Saboh cicém, tairan ababil, burung, pasukan burung geukirém lé Allah. Cicém nyan iba batée bak babah, iba bak gaki dua aneuk radeh-radeh ranoe. Watée jitiek ateueh ulée, ipat lam awan idong, ngiut, tum, pas sasaran dan tidak ada yang kesasar peluru. Nan doa kesasar peluru. Hai keusasar peluru itimbak ureuëng nyan keunong ureuëng jih nyang ipeugah keusasar. Meusi lagée contoh geutanyoe tatoh geunteut lam kawan. Pruh tatoh geunteut. Reuncana taneuk com keudroe, teuka geucom lé ureuëng laén. Ureuëng pong takheng bak geunteut. Meu'ah hai keusasar geunteut. Buka. Trok bak keusasar geunteut na geutanyoe. Sehingga watée keunong tum, tum, tum keunong pasukan Abrahah itu. Watée keunong keurikée basa Aceh. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Lagée ôn kayée ipajoh lé ulat nyang keurikée meunan. Brok ruhu-ruhu nyan dub lé kuasa Allah. Jadi kalau kita ingin cerita nyan mantong, Teungku, habéh cerita. Galom peristiwa watée lahé Nabi Muhammad lom. Peristiwa lahir Nabi Muhammad pun sangat luar biasa. Malah peristiwa-peristiwa aneh terjadi. Malam lahé Nabi nyoe keuh nyang luar biasa dan malam itu leubeh mulia daripada malam nyang laén. Di saat watée lahé Nabi Muhammad, geucok lé malaikat, geuteugom Nabi Muhammad, geuba ban saboh nyan lé malaikat ilée awai, jak peuék keudeh u udara, jak peugah bak cicém-cicém nyang teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Cicém-cicém seunang. Geuba u laôt, jak peugah bak eungkôt, eungkôt-eungkôt seunang. Geuba lam keulang lam uteuen, binatang-binatang seunang. Na krueng saboh, nyang beureukan krueng nyan hantom tho, peunoh ié. Tapi bak malam lahé Nabi Muhammad tho krueng nyan. Na krueng laén nyang hantom na ié, sumu jeuet ié meunyoe basa geutanyoe. Tapi malam nyan peunoh ié. Na apui nyang iseumbah lé kafé Quraisy nyang puluhan tahun tidak pernah mati. Malam nyan plup mati. 360 boh patong lam Ka'bah, geurubom-geurubom anco tanpa gempa, tanpa sesuatu, mandum anco. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Telah datanglah kebenaran dan menghancurkan kebatilan, yang batil pasti binasa. Ka'bah imusu malam nyan. Maka nyan pih cukup panyang cerita lahé Nabi. Galom tapeugah peristiwa meukawen Abdullah ngon Aminah. Alheuh nyan na lom rayeuk Nabi bak sampoe jak peurabe kaméng. Alheuh nyan sampoe watée lahé Nabi, alheuh nyan dudoe rayeuk Nabi jak meukat harta milék Sayyidah Khadijah. Alheuh nyan sampoe geumeukawen ngon Khadijah. Ya, meukawen ngon Khadijah. Alheuh nyan na cerita hijrah Nabi, na cerita Isra Mi'raj Nabi, na cerita perjuangan Nabi, na cerita wafeuet Nabi. Jadi, untuk cerita nyan panyang that. Nabi nyang paleng panyang cerita nyan keuh Nabi Muhammad. Teuma malam nyoe untuk tasingkat jeuet, untuk tasingkat bisa. Nyoe lôn keumeung singkat, malam nyoe, nyoe singkat that. Dan singkat maso tu. Nyoe soe nyang peugah hana maso tu, cit yue lôn cerita lé droeneuh. Lôn keumeung peugah cerita Nabi Muhammad nyang cukup singkat padat. Nabi Muhammad mieu seupôt aneuk. Ayah Nabi soe nan? Abdullah. Mak Nabi Aminah. Nek Nabi Abdul Muttalib. Lahé Nabi di kota, kuburnya kota habéh. Hai ka trok bak kubu pulo. Nyan singkat that. Ha, meunyoe meunan Nabi Muhammad, kalau kita ingin membicarakan tentang beliau, tidak akan pernah habis. Nyoe mulai jameun ka, taundang teungku-teungku, tayue peugah cerita lahé Nabi nyoe, tayue peugah tentang akhlak Nabi. Sampai singoh teungku galom habéh cerita. Malah ban tadeungoe lé, "Yah, hana kudeungoe lagèe cerita nyan. Yah, hantom lôn deungoe lagèe lom nyan. Lam kitab peue nyang meurumpok?" Hana habéh-habéh cerita Nabi Muhammad. Maka hadirin yang berbahagia, untuk taturi Nabi Muhammad nyoe, ya, beutaturi Nabi Muhammad supaya kita kenal profil beliau. Kita yang pertama harus kenal nama beliau. Tanyoe uroe nyoe meunan Nabi Muhammad hana habéh taturi kiban cinta keu Nabi Muhammad, ya. Droeneuh mi nan Nabi Muhammad nan turi. Soe-soe nan. Nan Nabi Muhammad, kali tapeugah meunoe, Muhammad jika Muhammad. Dalam kitab Taurat disebut dengan Ahmad. Ka yang kedua. Soe lom nan Nabi, ternyata Nabi mempunyai nama yang cukup banyak. Di antaranya nan Nabi Muhammad, Taha ngon Yasin. Ya, sering tabaca seulaweuet, tapi kadang-kadang ureueng baca hana teupeue. Cina. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Taha Rasulnya Allah. Salatullah, salamullah, ala Yasin kekasihnya Allah. Karena Taha ngon Yasin nan Nabi Muhammad. Maka geutanyoe lé ureuëng, nyoe Taha ngon Yasin nyan nan Nabi Muhammad, nyoe. Pane Teungku kadang kon, meunyoe kon nyan nan Nabi Muhammad, hana seulaweuet. Meusi keu nabi laén na ureuëng seulaweuet. Nyoe leubeh tapeugah manusia biasa, keu nabi, nabi laén na tom ureuëng seulaweuet. Na tom neudeungoe droeneuh ureuëng seulaweuet meunoe. Sallallahu ala Yaqub. Yaqub kan nan nabi cit. Na tom deungoe? Hana. Hidup keu nabi nyang ka meuseulaweuet nabi laén lé tapeugah, hana cocok. Apalagi azan dan peugah keu nabi laén. Sita azan keu Nabi Muhammad, soe peugah hana mangat, nyoe keunong ureuëng gok su, ma ben su-su kamoe ka tiep malam. Nyoe keunong muazin nyang di Masjid Raya. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ureuëng kheun mangat, ureuëng deungoe meurasa. Ci jak u meulasah sigoe, azan keu nabi laén. Asyhadu anna Daud. Awak azan lam kulah itiek, meulasah itot. Meunyoe meunan, Taha dan Yasin nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Jadi nyoe nyan hana taturi kiban dan peugah cinta keu Nabi, maka wajar-wajarlah uroe nyoe sampai tacaci syariat Nabi Muhammad, beungéh teuh keu Nabi Muhammad, meunan hana turi kiban cinta teuh. Maka lôn peugah bunoe, tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Salam nan Nabi Muhammad Teungku Hasyir. Salam Teungku Munzir. Salam Teungku Aqib. Salam nan Nabi Muhammad, termasuk di antaranya Abu Qasim. Nabi pernah dilakab dengan Abu Qasim. Pakon hai Abu Qasim keu Nabi? Karena aneuk Nabi na yang bernama Qasim, ya. Na teuingat ngon aneuk Nabi Muhammad padum droe, mi? Pane dua golom na kabri watée nyan. Droeneuh karena neueu tuléh bak pamflet. Ah, talawé nyoe, Abu neutamong kabri, Umi pih seunang até. Oke, Nabi Muhammad na tamong kabri. Ah, cit aneuk Nabi Muhammad, soe-soe ngat taturi aneuk-aneuk geuh. Neukalon tanyoe baru calon anggota dewan mantong, oh, calon wali kota tanyoe ka geupeugah profil, beliau lahir di Aceh Barat, peurumoh di Aceh Pidie. Untông hana geudong inoe, dama cit ka geupeugah lom, aneuk lôn tuan sekian, yang lulus di pendidikan pulen, yang pulen-pulen, lôn tuan pernah tugas inoe. Ka meunan? Untuk supaya tacuri. Kan kita harus kenal profil. Nabi Muhammad, tanyoe aneuk hana turi soe aneuk Nabi Muhammad. Aneuk Nabi beutaturi na tujoh droe. Beutahafai, wahai rakan bandum tanyoe, nyang phôn Kasim, nyang keudua nan Abdullah, nyang keulhèe Ibrahim aneuk bak Maria, peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Ummi Kalsum nyang keusudah. Nyang phôn aneuk Nabi Kasim. Ya, Kasim aneuk Nabi. Maka Nabi digelar dengan Abu Kasim. Ahlinya nyang keutujoh Ummi Kalsum. Nyang lagèe-lagèe nan aneuk Nabi Ibrahim, Abdullah. Pakon Nabi Muhammad le that geuboh nan lagèe-lagèe nyan? Nan nèk geuh. Kasim nan nèk Nabi. Dia tabaca rot keuturonan Nabi, roh Kasim lam kawan. Maka geuboh nan nèk. Ahli nyan nyang keudua nan Abdullah. Ayah di Nabi Abdullah. Digeuboh nan ureueng chik geuh. Ahli nyan Ibrahim. Ibrahim nyoe nèk geuh cit, Nabi Ibrahim. Geuboh nan nèk geuh. Ahli nyan peuet Fatimah. Fatimah nyoe, hai, nyang keujeuet neueu lé. Nèk Nabi nyang agam soe nan? Nèk Nabi Abdul Muttalib, ya. Peurumoh Abdul Muttalib nan turi. Ci beudôh nyang turi peurumoh Bu Abdul Muthalib meujak ukeue lôn jok péng 50 ribèe. Lôn tuan kamoe bagi-bagi rezeki nyoe. Neujak ju keunoe. Hai, 50 ribèe, sikha uroe lam kangkon jak ju. Peurumoh Abdul Muthalib. Ternyata uroe nyoe meupeurumoh Abdul Muthalib nèk inong Nabi, bahasa geutanyoe hana taturi kiban cinta nyoe. Peurumoh Abdul Muthalib bernama Fatimah, nyang keuji geuboh nan aneuk di Nabi Fatimah. Manya teungku, neuwoe rumoh neubloe kitab Nurul Yakin, neukalon lam kitab Nurul Yakin, nyoe Fatimah nan peurumoh Abdul Muthalib. Aneuk nyang lom, peurumoh Nabi Ibrahim, soe nan teungku, peurumoh Nabi Daud, nyang di balong. Nyang inoe dak peugah. Sidroe nyoe bak gata peugah nyan jika panyang-panyang laju. Nurul lam kitab. Ka? Ha, nyang keujeuet, geuboh nan. Alèh nyan Ummi Kalsum nan aneuk Nabi. Nyan nan-nan nyang lagèe nyan uroe nyoe ka langka geutanyoe di Aceh. Malah geutanyoe ureueng Aceh han tajeuet lé boh nan-nan nyang lagèe nyan. Nyan ka langka that nyan. Malèe teuh nyoe nan nyan. Han patéh malam nyoe lôn tuan buktikan. Hai. Ci beudôh reutak-reutak SMP, reutak SMP. Ha, nyang reutak SMP beudôh kan jak ukeue jinoe sidroe mantong jeuet. Lôn bi seudeukah 100 ribèe. Nyoe ikhlas lôn tuan. Yang bernama Umi Kasum. Beudôh, beudôh. Beudôh. Hana barang. Seulamat, seulamat 100 ribèe. Hana, malèe taboh nan Umi Kasum. Tapi meunyoe laén, dum. Soe nan Salsabila. Soe nan Putri. Ban tadeungoe nan Putri, tapike cit aneuk raja, rupanya tapeudong jih sampéng moto Rio, taeu moto Rio. Putri na. Nyan kalon. Malèe taboh nan lagèe nan, nan awai Fatimah dan sebagainya. Malah ureueng awai, keu lahé aneuk miet, geujak bak teungku. Nan-nan bak teungku geuboh. Kon lagèe geutanyoe uroe nyoe peue nyang mudah keudroe taingat ju pat buleuen lahé. Nyan pih kon buleuen Arab, ingat keu buleuen kalender. Ban taeu lahé paih buleuen 7, buleuen Juli. Taboh nan nyang agam si Juli. Inong tamat biôk Juliana. Lahé buleuen 8, buleuen Agustus, nyang agam si Agus, nyang inong Agustina. Meulahé di lam buleuen Oktober, nyang agam si Ok. Nyang inong na basa Arab bacut Oktoberia. Ilama pungo ya. Pakon han taboh lagèe nan-nan Nabi Muhammad. Boh nan beusaban nan ngon nan Nabi Muhammad. Geujaweueb lé ureueng nyang na lam gampông nyoe, "Teungku, meunyoe taboh nan Muhammad mandum pih mumam ureueng, Teungku. Meusti taboh nan Muhammad, agam, inong, mandum Muhammad." Teuntèe lé ureueng inong, "Ho neujak Bang Ahmad?" "Lôn keumeung jak u Lamdingin sian, Kak Ahmad." Hana musti taboh nan Muhammad mandum. Di dalam kitab, ureueng nyang awai geutawök ulèh Allah. Bahasa geutanyoe, nyoe bahasa Beurangkadeue, ureueng awai geuhôi lé Allah. Singoh di kaum yaumil kiamah, di kala manusia pada antri, dong ureueng, preh antri, nyoe lagèe nyoe, muploh ribèe ureueng antri. Geutanyoe uroe nyoe bak galon mantong antri, mupèp-pèp ureueng bina. Bang geujak sidroe ureueng neupeuduek honda deungon geuyue boh minyeuk, ka iboh lam jerigen. Bukon bak ureueng galon, utot galon-galon. Tapike murah galon gob dalam keureta. Karena antri mupèp-pèp, pakiban singoh padang mahsyar. Nyang manusia ubé na lam donya na idéh. Akan geumeuhôi lé Allah dan akan geusidang lé Allah. Soe geumeuhôi lé Allah? Meucara keulompok ju saboh-saboh keulompok beudôh. Ureueng nyang awai geumeuhôi lé Allah Taala nyang beunama Abdullah. Nyang geuhôi lé Allah, "Abdullah, beudôh duek. Maju." Ya, aju, maju. Ya, nyang Abdullah bin Abdullah. Hana payah peugah-peugah nan, lôn ibu nayong ni kan. Hana ya tanyong lé Allah, peue ibu nayong, peue lam pulo, peue lam dingin, peue lam nyoe, peue lam keuleumbu, peue lam kama kah. Pokok jih nama Abdullah dong juga. Nyang ho salang meuhôi, nyang keu nyang Abdul-Abdul nyan, Abdul Rahman, Abdul Rahim. Ilikot nyan, Abdul Wahid, hadir. hana lam daftar. Maka ureuëng awai trok bak nan geuyue boh bak teungku. Nyang keujeuet jameun teuh lahé aneuk miet, meunan lahé aneuk miet, oh, plueng ju. Keudeh bak teungku bak beungoh. Oh, peue lahé aneuk miet. Le suboh ka trok bak abu keunan u dayah, u balée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintu lah, Abu. Pukul langkah. Nggét, Abu. Peue na pakat? Alhamdulillah, Abu, beuklam poh 4 tanyoe ka troh jamé rumoh. Nyan muphom poh 4 troh jamé, aneuk miet lahé. Awai. Hana tiga jamé barosa poh 4 ureuëng-ureuëng po rumoh lé. Nyan jamé hana jeulaih identitas. Nyan muphom aneuk miet lahé. Abu langkah u rumoh siat, gét. Watée geujak ureuëng malém u rumoh, meunyoe ureuëng saleh-saleh jak, si ureuëng saleh jak, si lagée Abu-abu Wailam, si almarhum. Nyan tayue cok jaroe geuh nyan, tayue culok lam babah geuh nyan, tayue cok ie babah nyang na bak rukong geuh nyan, tayue culok lam babah aneuk tanyoe. Meunan tayue peugét. Alheuh nyan geuyue peucicap. Ha, ladôm ureuëng hai patéh lé keu peucicap nyan. Ha, peucicap. Sunan tapeucicap ngon ie mon zam-zam. Nyang na ie mon zam-zam, cicap. Mai ladôm na ureuëng tanyong, meusti hana ie mon zam-zam laku ngon ie mon bo jeuet. Ah, jeuet cit, tapi ban saboh mon. Droeneuh nyoe tapeugah jih tanyong. Lagée ureuëng gampông lôn, teungoh lôn seumeubeuet, lôn peugah keulebihan Ramadan lé. Lôn peugah lôn masalah Ramadan, sunat buka puasa ngon boh kurma. Karena daerah lôn le that bak sawét, na ureuëng tanyong, "Teungku, meunyoe hana boh kurma ngon boh sawét na sunat?" Lôn jaweueb ilôn, "Sunat, tapi ban saboh mon pajoh." Na peugah kurma. Ata trok akai ulok-ulok di ureuëng Aceh, trok bak keunan kadang. Kan peue nyang geupeugah teungku ju tadeungoe. Alheuh nyan tayue boh nan bak teungku. Geuboh nan lé abu nyan jameun, geuboh nan soe nan. Geuboh nan lé abu Nur Aini, nyan nan jameun. Geutanyong lé ayah, "Abu, Nur Aini nyan peue makna, Abu?" Nur adalah cahaya. Ainun mata, aini mataku. Nur Aini adalah cahaya mataku. Jadi, aneuk tanyoe jeuet keu cahaya mata. Maka aneuk nyoe leubeh daripada segala harta neuh. Sineukalian sidroe ureuëng ka treb hana meurumpok, ka 20 thon hana pernah meurumpok. Meupisah jameun lé tasikula-sikula jameun. Ban meurumpok, uma mumat jaroe muwawa. Uma seunang that até. Uma tanyong, "Pat tinggai lôn nyoe?" "Oh, lôn dai nyoe Banda Aceh." "Oh, padum boh sinyak kan?" Ya, lé. Kan padum boh sinyak, geutanyoe. Artinya, aneuk nyoe leubeh berharga daripada harta. Nyang meudeh geutanyoe ureuëng jauh laôt, sabe-sabe pawang tem meurumpok. "Eh, peue haba nyoe? Padum boh ka bloe bot?" Hana tanyong. Agen moto, "Padum boh ka bloe moto?" Hana tanyong. "Padum boh ka peugah rumoh?" Hana tanyong. Adak meudeh sigoe na ureuëng tanyong, "Padum boh ka peurumoh lé nyoe?" Nam tamah. Hana cit. Peurumoh hana itanyong lé ureuëng, tapi tanyong padum boh aneuk miet ka. Ya, malah tajaweueb tanyoe, "Alhamdulillah." Tanyoe Tuhan bi ka 12. Merasa bangga. Itanyong, "Ka padum boh aneuk miet?" Meunyoe hana aneuk miet, kiban até teuh. Ira keu hana aneuk miet meusaboh. Merasa minder tanyoe, ke? Nyan neukalon. Maka ureuëng awai geuboh nan aneuk Nur Aini, cahaya mata. Jadi watée geuwoe u rumoh, adak hék bak geukalon teuh aneuk, itu adalah cahaya mata. Maka tameuhabéh keu aneuk, habéh harta keu aneuk hana masalah. Karena dia adalah nyoe keuh nyang tameudoa sabe bak Allah. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oh Tuhan, Rabbana hab lana, neubi keu kamoe ya Allah, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe ya Allah, wa dzurriyyatina, zurriyat, anak cucu kami ya Allah, qurratan a'yun, yang menyenangkan mata ya Allah. Seunang mata watée kamoe kalon. Meunyoe seunang mata, teunang até, teunang pikeran, maka aneuk cahaya mata. Rayeuk si Nur Aini, tapeukawen si Nur Aini. Lakoe-lakoe seunang. Pakon cahaya mata, adak dalam seupôt, leuh si Nur Aini. Dudoe ka lahé saboh teuk. Geujak lom bak Abu, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Abu langkah u rumoh siat. "Peue na pakat?" Tak lahé lom ya saboh tu Abu. Trok keudeh lagèe sat lom. Boh nan lom, geuboh nan lé Abu Nur Hayati, nan jameun. Peue makna Abu Nur Hayati? Nur adalah cahaya, hayat adalah hidup. Nur Hayati, cahaya kehidupan. Dalam udép tanyoe na cahaya, seunang udép aneuk teunan Abu. Rayeuk si Nur Hayati tabi lakoe, lakoe-lakoe seunang até. Pakon? Cahaya udép. Kadang rumoh tanyoe rumoh Aceh jameun manyang, tampake rumoh, tacok si Nur Hayati, bum, teuti udép, teutap udép jih Teungku. Cahaya udép. Mai rumoh Aceh reu uyueb, ka lagèe reu ateueh bak uyueb teuh. U barô kan? Ya, hai basa Banda Aceh ka u barô reu. Nyan kalon. Lahé lé lom, jak lé lom bak Abu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abu, ka lahé lom. Geutanyong lé Abu, peue roh? Inong Abu. Uma inong sabe-sabe lah ka? Hana peue Abu, jeulamé gob ba. Beulau lawét nyoe meuh kayèe bacut Abu. Mam nyoe na 10 di rumoh, tacok 10 mayang mantong, ka 100 mayang Abu. Au keu Abu ni, keu Alfa taék. Na rencana bloe moto ngon jeulamé aneuk. Rupanya trok bak keunan dagang nyan. Geuboh nan lom lé Abu, nyang terakhir Miftahul Jannah. Nyan nan ureueng awai. Peue makna Miftahul Jannah? Miftah gunci, jannah syeuruga, kunci syeuruga. Rayeuk si Miftahul Jannah tabi lakoe, lakoe-lakoe seunang até. Kiban seunang gunci syeuruga, aneuk gunci jiga bajih tinggai mita syeuruga. Hadirin yang berbahagia, ka, nyang lôn keumeung peugah bunoe nan teupeue. Nan Nabi Muhammad digelar dengan Abu Qasim. Maka di masa Nabi Teungku, na han geubi boh nan ureueng Abu Qasim. Entah dudoe geubenarkan untuk boh nan Abu Qasim leubeh-leubeh watèe ka hana Nabi. Jadi awai han geubi boh. Bahkan geutakot tasyabuh bahasa beuet ureueng beuet. Saban that lagèe hukôm, Nabi pernah geupeuhareuem ureueng inong jak bak jrat. Entah dudoe geubenarkan jeuet jak bak jrat, jak bak kuburan. Dan sampai jinoe nyoe tapike mantong hukôm nyan. Na ureueng inong nyang han jeuet jak bak jrat, na ureueng inong nyang jeuet jak bak jrat. Toh ureueng inong nyang han jeuet Teungku? Sang nyoe lawét nyoe, inong-inong lawét nyoe cit han jeuet jak aju. Pakon model jak bak jrat lawét nyoe na neu? Pakeunong iluweue-luweue lé jih. Ara that iluweue nyan. Ukuran jih jak. Silop tinggi, nyan eh nan mayang. Bajèe-bajèe pas. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Ôk tarek ukeue, cok ija ateueh ulèe peuduek watèe. HP hana tuwoe bah. Trok bak jrat dong bak binéh gob teungoh itanom, iteungoh tanom mèt. Gobnyan teungoh mat poto-poto. Pak, sana sikit, Pak. Nyan model nyan jak bak jrat, sunat peuteungoh manyét, tanom nyan yue lé. Apalagi model tagilho ateueh jrat gob. Silop tan tasuet tajak bak jrat. Tanyoe ka seuring that nyang silop-silop tamong bak jrat, bak pike muyuem that silop geutanyoe. Teuma na payah tasuet silop Teungku, di dalam ureueng mulia-mulia kadang. Ureueng-ureueng nyang hana dosa di dalam, bak teumpat ureueng nyan tajak. Leubeh-leubeh tajak bak makam Syah Kuala. Tajak bak aulia-aulia, ulama-ulama, bak kubu ulama, ngon silop, ngon sipatu muyuem that sipatu geutanyoe. Padahai leubeh mulia ureueng nyan di dalam, pakon han tasuet silop. Tanyoe trok bak ayah ladôm teuh geutanom manyét, geubeudôh geucok parang, geukoh bak lawah ateueh jrat gob lom, geupula bak manyét nyoe. Hanjeuet koh bak kayèe ateueh jrat dosa. Ho Teungku Imum ka. Bèk neukoh-koh bak lawah ateueh kubu gob. Barô jeuet koh neulakée idin bak manyét, neupeugah jeuet koh, beukheun eng koh nyan barô. Neukoh pat laén bak lawah nyan neugleueng keunan, bék meudosa teuh. Gara-gara tanyoe jak bak kuburan. Ka, alèh nyan bék neuduek-duek ateueh jrat gob. Tanyoe taduek ju inan, idéh baca nyan inoe ateueh jrat gob, punggong-punggong tanyoe uyueb keudéh ateueh jrat gob. Bagaimana perasaan tanyoe uroe nyoe meunyoe iduek ateueh tanyoe punggong ateueh ulèe tanyoe inoe i donya? Maka trok bak adab bak tajak bak jrat kon tabi saleuem. I luwa bak jrat. Assalamualaikum ya daral qaumil mukminin. Seujahteura wahai nanggroe ureuëng nyang mukmin. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Na ureuëng Batak geutanyoe teungku, ék geujaweueb nyan teungku. Geujaweueb. Mandum na deungoe ka? Meunyoe deuh deungoe neujeuet dong. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Geuteu'oh lé ureuëng lam kubu. Waalaikumsalam ya ahlal dapur. Neujeuet dong. Nyan geuteu'oh nyan. Ata trok bak keunan akai nyoe. Maka nyang lôn peugah nyan ureuëng inong nyang model nyan hareuem jak bak jrat. Tapi apa salahnya ureuëng inong geujak bak jrat geupakée jilbab beugét, geupakée rok panyang, geupakée ija krông. Watée trok bak kuburan mengambil iktibar dengan orang mati, cok contoh bak ureuëng mati. Ban geudong geukalon ngon gobnyan teungku nyang mati nyan. Geukalon ateueh manyét nyang sedang diturunkan ke liang lahat. Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Ya Allah, nyang meuninggai nyan adalah ngon lôn jameun. Saboh kuliah lôn ngon jih, ya Allah. Jih tari that, ya Allah, tapi meuninggai cit. Ya Allah, lakoe jih caleg keu 2012 nyoe. Tapi kok meuninggai? Sayanglah. Barakon, ya Allah, jih sabe lam moto Fortuner, Alphard, moto mewah. Tapi hari ini dia tidur di kuburan. Ya Allah, bajée jih barakon tari that, jutaan yum bajée jih, ternyata uroe nyoe ija kafan. Tujoh lapéh ija kafan. Teubalot jih, ya Allah. Tujoh lapéh tabalot. Ija nyoe rumoh silapéh tabalot muka teuh tapeumaté lampu, simalam beungoh han teungeut, angoh. Akibat lam kubu tujoh lapéh geubalot. Ya Allah, barakon jih beudak-beudak meuhai pakai pon, tapi uroe nyoe gapeuh bak muka. Sama lagée ureuëng laén. Ya Allah. Barakon jih ateueh Supreme Bed Alga, malam nyoe bak tanoh. Dia akan berteman dengan cacing, ulat-ulat. Ya Allah. Barakon suami di sampingnya, tapi hari ini tanoh jak binéh. Ya Allah. Andai kata ini menimpa saya, bagaimana, ya Allah? Siapa yang akan menemani saya di alam kubur? Ya Allah, jih barakon cukup yo keu burông, tapi teuk malam jih jeuet keu burông. Hai. Igob geumoe droeneuh neukhém. Beutôi that lagée ureuëng tuha jameun kheun. Meunyoe bak khém ramé ngon bak mo sidroe, nyang keu ilong sidroe, kumoe droeneuh khém mandum. Hai bak mo wali khém ju beudeh mandum. Hana ngon. Buka. Nan dipeue lôn mo peugah. Nyang keu dudoe geupeuhareuem toh ureuëng inong nyang hareuem jak bak jrat, toh ureuëng inong nyang hana hareuem jak bak jrat. Ka, kita sudah kenal nama Nabi Muhammad. Untuk lebih jelasnya, meunyoe tato mandum hana mungkin. Neulop Dalail Khairat nyang meutuléh sallallahu alaihi wasallam yub, nyan mandum nan Nabi Muhammad. Diboh nan beugét ngon nan Nabi Muhammad. Dalam sebuah hadis kudusi, Allah neumeusumpah ngon nan Nabi Muhammad, "Wa izzati wa jalali "La u'adzib ahadan man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan lôn, demi keutinggian lôn, kheun Allah, lôn han lôn azeueb ureuëng-ureuëng nyang saban ngon nan gata, hai Muhammad, lam nuraka. Jadi, trok bak nan na keuleubehan lagée nan Nabi Muhammad. Kan? Setelah kita kenal nama Nabi Muhammad, barulah kita ingin melihat bagaimana profil Nabi Muhammad. Ni cita Nabi Muhammad sesuai ayat nyang geubaca lé qari bunoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada Rasulullah itu contoh teladan nyang gét. Nabi Muhammad keu contoh. Maka neukheun lé Nabi, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Lôn geubangkét lam donya nyoe untuk memperbaiki akhlak. Akhlak nyang na bak Nabi Muhammad, Teungku, kalau ingin kita bahas, kiamat donya pih hana habéh. Bahkan Nabi Muhammad nyan jeuet keu contoh, mulai dia bangun tidur sampai dia tidur kembali. Artinya, hana saboh langkah nyang geugrak lé Nabi nyang hana jeuet keu contoh. Mulai phon geubeudôh éh sampai trok bak geuéh lom na contoh. Meunyoe taneuk peugah akhlak Nabi nyang gata-gata mantong, Teungku, habéh, apalagi kalau ingin membahas yang lebih halus akhlaknya. Contoh akhlak Nabi nyang halus nyan taneuk peugah contoh saboh. Nyoe akhlak Nabi nyang halus. Bak watée meuninggai Nabi Muhammad, Nabi Muhammad keu Abu Bakar, keu Saidina Abu Bakar soe, selain sahabat soe? Yah tuan geuh. Pakon yah tuan? Karena aneuk Abu Bakar nyoe kan bernama Aisyah, Siti Aisyah, kan peurumoh Nabi ke ya. Ha, maka Nabi keu Abu Bakar yah tuan geuh. Watée meuninggai Nabi Muhammad, troh Abu Bakar u rumoh. Oh, lheueh geuseumiyueb Nabi Muhammad mandum, neukheun lé Abu Bakar bak Siti Aisyah, "Aisyah, na lôn ayah, gata aneuk lôn, gata treb that taudeb ngon lôn aneuk, dan gata peurumoh Muhammad, gata leubeh teupeue teuntang Muhammad, mulai phon beudôh éh trok bak éh, bak geuéh Nabi Muhammad, takalon lé gata aneuk. Kamoe mungkin hanya nyang di luwa mantong meukalon, tapi hana sempat meukalon bagaimana akhlak Nabi trok bak rumoh. Jadi Aisyah, lôn keumeutanyong bak gata, uroe nyoe peue nyang ka lôn peubuet lé lôn nyoe na saban ngon buet Muhammad?" Geuingat lé Aisyah, "Saban, Ayah." "Leungkap kah?" Ingat Aisyah, "Ayah, na sipeue teuk nyang golom saban, Ayah." Geutanyong lé Abu Bakar, "Peue ata, aneuk?" "Nabi Muhammad watée seupôt uroe, tieb-tieb seupôt, geucok makanan, geuboh lam rantang, nyoe basa geutanyoe, geuboh lam lapéh, geuboh lam kotak, nyoe basa lawét nyoe. Geupeuplong bak sagoe kota Madinah, lam lungkiek toko, na ureuëng inong tuha, buta mata ban dua blaih, ureuëng inong Yahudi. Tieb seupôt, Nabi geuplueng keudeh untuk geujak bi makanan keu ureuëng inong nyan, Ayah." Nyang keu nyan nyang golom neupeubuet lé droeneuh. Teuingat Abu Bakar, "Meunyoe meunan nyoe-nyoe payah kupeubuet, ngat leungkap lagée buet Nabi." Geubeudôh Abu Bakar seupôt nyan, Teungku, geucok makanan geupasoe lam lapéh, geupasoe lam rantang, meugeujak teukeudeh bak sagoe kota, ya eu lam lungkiek toko, sidroe ureuëng inong teuduek, mata buta ban dua blaih, ureuëng inong Yahudi. Geujak Abu Bakar di sampéng geubuka makanan, geucok makanan, geucukéh ureuëng inong tuha nyan. Watée geucukéh ureuëng inong tuha nyan, geuhah babah ureuëng inong nyan. Geucok makanan nyan lé Abu Bakar, geusuleueng lam babah. Watée geusuleueng geupajoh lé ureuëng inong nyan, sira geupajoh, sira geupeurasa. Geupeurasa sang meulaén, geuab lom saboh teuk. Watée geukeuab kali keudua, geuab lom. Watée geusuleueng kali keulhée, geubeuet jaroe ureuëng inong nyan cukôp manyang. Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Ho! Ho! Ho! Kaseb! Kaseb!" Geutanyong lé ureuëng Abu Bakar, "Pakon?" Geujaweueb lé ureuëng inong tuha nyan, "Nyoe kon ureuëng biasa bi keu lôn. Nyoe kon ureuëng nyang biasa bi makanan keu lôn, nyoe ureuëng laén." Geujaweueb lé Abu Bakar, "Beutôi." "Pat neutanda?" Geujaweueb lé ureuëng inong tuha nyan, "Nyang biasa bi makanan keu lôn halôh that buet jih. Makanan halôh jigiléng, ibi pih leumbah leumbut. Kah gata that buet keuh." Wah, gok-gok. Jaroe-jaroe karap tulok lam idong gob. Kri geumo Abu Bakar, Teungku. Geumo Abu Bakar, masya Allah. Até halôh that buet Nabi Muhammad keutimbang buet lôn. Berarti hana leungkap lom. Nyan kalon. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Beutôi. Karena nyang bi makanan keu droeneuh tiep-tiep seupôt ka meuninggai." Soe jih? Dia adalah Muhammad. Teudong ureueng inong tuha nyan, geukheun lé ureueng inong tuha nyan, "Muhammad nyang seuréng kuteunak-teunak ilôn. Muhammad nyang seuréng-seuréng kuteunak lé lôn." Trok lé Abu Bakar keu masalah na teunak, hom. Pokok jih Muhammad. Ingat ureueng inong Yahudi nyan, "Berarti jih tukang bi makanan keu lôn. Padahai teungoh ibi makanan teungoh kuteunak jih tiep-tiep uroe. Rupanya göt that akai jih." Geutanyong lé ureueng inong tuha nyan, "Gata peue agama?" "Na saboh ngon jih." "Lôn agama, agama Muhammad nyan." Geukheun lé ureueng inong tuha nyan, "Tapeutamong lôn sidroe lam agama Muhammad nyan." Geupeucap lé Abu Bakar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan keuh akhlak Nabi, Teungku. Keu ureueng teunak geubi makanan. Tanyoe keu ureueng pujoe tateunak. Nyoe akhlak Nabi nyang halôh. Meunyoe nyang gasa-gasa, nyoe cit tanyoe contoh teuladan nyang na bak Nabi nyoe. Hai, meunyoe tapeugah mandum malam nyoe, han Nabi. Soe Nabi Muhammad nyan? Ka nyang peurtama, Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah nyan nyoe basa geutanyoe inoe paléh meutreue paléh. Biadab, keujam, beungis nyoe basa awaknyan. Parah that-that, Teungku, paleng jahé watée nyan geuboh nan jahiliyah. Jahé-jahé bak geutanyoe hana parah that, hantom peureunah meuzina meukeue-keue, Teungku. Maka jahé geutanyoe hana habéh jahé, nyang keujeuet jahé biasa. Adak ituléh bak kupi, kupi jahé. Hana habéh ituléh, kopi jahiliyah, hana. Tapi jahiliyah memang luar biasa. Nyang aneh peue ata, Nabi Muhammad lam kawan nyan lahé. Lam kawan jahiliyah nyan lahé, tapi Nabi Muhammad di teungoh-teungoh ureueng paléh, gobnyan han paléh. Di teungoh-teungoh ureueng keujam, gobnyan han keujam. Di teungoh-teungoh ureueng nyang biadab, beliau juga punya adab, tidak biadab. Geutanyoe uroe nyoe aneh. Meuseujid siblah rot uneuen, pesantren siblah rot wie, tanyoe lam lungkiek nyan meutreue paléh. Ibinéh meuseujid sipageue ngon pesantren, pakon paléh? Karena jawabannya uroe nyoe geutanyoe ka beu-o. Nyang teuh ureueng beu-o nan tuha. Nyang geukheun ureueng beu-o meunyoe bahasa gampông, ôn meuria yup moh, rumoh tireh. Sikat igoe peuet krek i rumoh. Ék igoe jeuet cét bintéh. Polpen peuet krek lam gantong, lam balum meusikrek han jeuet teumuléh. Jeuem na bak jaroe, kalon poh bak bintéh. Ubat na lam balum, cabok bak beutéh. Ié raya yup moh, lam rumoh han item gleh. Pesantren rata sagoe, akai meutamah paléh. Ôn meuria yup moh, peukeurjaan cop ôn. Pajan teuingat keu rumoh tireh, watée ujeuen malam. Watée ujeuen malam, nyang keumulai, cok ayan, cok pingan, cok drom, rata sagoe bak nyang rhot ie. Ta-eu teuh lagée irama, teng, tong, teng, tong. Su ie rhot. Keubeutulan bak geutamong lam kama ka boco. Ka boco. Hana buku, insya Allah. Nyang keumulai, nyang keubarô tinggai keu rumoh boco. Nyan lé, meunyoe meunan geutanyoe pih lagée haba nyan. Uroe nyoe barô teuingat keu pesantren, watée meuninggai ayah teuh, watée meuninggai mak teuh, meuninggai ureueng chik dan sebagainya, barô teuingat keu ureueng, barô teuingat keu pesantren. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi Muhammad lahé sajan ureueng paléh, tapi han paléh. Itu yang pertama. Nyang keudua, Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh ureuëng mabök. Jahiliyah luar biasa mabök. Jahiliyah kon tingkat ijép minuman. Peue cit, i manoe ngon minuman. Nabi Muhammad bék an geuneuk manoe geujép han, bék an geuneuk jép geucukéh han. Sajan ureuëng mabök tinggai han mabök. Geutanyoe uroe nyoe meubalek, pabrik minuman di Medan, mabök ureuëng di Aceh. Gob pula ganja nam ka tupat, keudeh jauh-jauh kadang hi singkil ureuëng pula ganja, mabök ureuëng inoe. Hai geutanyoe. Ataupun lé pat-pat bak nanggroe laén ideh pula ganja ka mabök awak geutanyoe. Di awak geutanyoe teuka keunong ganja ka mantap kan. Bang tarik ganja tiba. Uma mangat that nyoe. Ngata beuklam mangat nyoe. Singoh peugah bangon lom. That mantap tai puwoe beuklam, that brat mabök. Tiga kupi lam geurupoh manok dua malam deungon. Jadi mabök hebat. Nyang ban di ureuëng geutanyoe. Alheuh nyan, uroe nyoe kon ganja mantong di Aceh, malah ka nyang na nyang leubeh maju, sabu-sabu. Até keunong sabu-sabu nyan di ureuëng geutanyoe nyang ka keunong sabu-sabu, pi peugah bak ureuëng pi ganja. Malah ureuëng piep sabu-sabu uroe nyoe leubeh bangga daripada piep ganja. Beungéh keu awak piep ganja. Nyang meunyoe meurumpok ureuëng piep ganja, igusuk bak ulée lé ureuëng piep sabu-sabu. Ipeugah lé ureuëng piep sabu-sabu, "Ha, gadoh pajoh naleueng tho sabe." Ka eu keu kamoe abée rah pingan pajoh lé nyoe. Mantap that. Nyan kala, nyang di awak tanyoe asai ka mabök ka bangga. Na nyang lheueh keunong sibak, keunong jak meuhayôn-hayôn. Ka jak peunoh jalan. Iteunteueng lé ureuëng, "Langét ho, bang, langét uyueb." Langét uyueb. Bangga. Padahai hadirin yang berbahagia, malah na ureuëng bak geutanyoe nyang geupeugah lom meunoe nyang aneh lom. Ganja teungku hana dosa. Ganja hana hareuem. Soe nyang na hadih peugah ganja hana hareuem? Teuma nyang peugah hareuem na teungku, pakon tan? Kullu muskirin khamrun, wa kullu khamrun haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun, tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Uroe nyoe meunyoe meuceukat keu nyan, hana peue neuduek ju, insya Allah. Hana peue neudang, neudang ju dalam ujeuen, hana peue-peue nyang teunang mantong, nyang lôn han bulut bayan. Buka. Geutanyong lé ureuëng, teuma nyoe ganja hana hareuem teungku. Iji keu tanda hareuem ngon hana hareuem kan? Tanda buet gét ngon hana gét, meunoe mantong cara tanda. Nyoe lôn keumeung peugah, nyoe ngon akai mantong. Nyoe neutuléh, neugaris bawahi, beutôi ngat ingat. Tanda buet gét, eunteuk tapeubuet, tanyoe nyang peubuet seunang até dan seunang bri kalon lé gob. Nyan tanda buet gét. Tanyoe nyang peubuet seunang até dan seunang tanyoe bri kalon lé gob. Satu contoh buet gét, dakwah. Dakwah nyoe ureuëng peubuet nyoe seunang até dan seunang teubri kalon lé gob. Maka watée tajak seupôt tajak komentar. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai, nanti malam ada dakwah. Kan beramai-ramai tajak. Kah hantom tadeungoe, kaum muslimin dan muslimat, bék ramé that neujak, takot han lôt. Kah na ureuëng peugah meunan. Nah, tanda buet gét, geutanyoe peubuet seunang até dan seunang teubri kalon lé gob. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah nyang tanda, tanda jih nyak mangat até keuneuk. Uroe nyoe tanda buet gét, contoh ureuëng meukawen. Ureuëng meukawen ka nyoe seunang até ureuëng peubuet dan seunang bri kalon lé gob. Maka watée tameukawen, tapeugét undangan, tasi leumo, taundang ureuëng. Tapeugah bak ureuëng, "Ai, bèk dua weueh, neujak lôn kawen weueh. Uroe nyoe bèk neujak lah, biar hana neujak. Nyoe kawen phon." Kawen-kawen keudua hom lah. Neujak lah bak undangan lôn, ya, weueh. Bila peureulèe nyang ka ngon-ngon that tacukée lom, nyoe ka hana neujak, seudeukah bèk dua nintat. Jadi tanda buet gét taundang ureuëng dan seunang deungon ureuëng peubuet. Ya kan? Watée tameukawen taduek ateueh peulamin, malah uroe nyoe peulamin nyan na peuduek lé dalam, ka peuduek u luwa, luwa duek ya lintong dara barô, soe nyang jak mandum kalon, seunang até. Taba ureuëng kamera, tayue kamera, ya kamera, li kamera dara barô ngon linto, kamera jamé-jamé. Hanya u likot trok bak ureuëng rhah pingan. Kamera. Na aneuk muda teungoh rhah pingan, peugah jaroe meunoe. Yes! Geutanyoe ureuëng peubuet seunang até dan seunang jikalon lé gob. Nyan tanda buet gét. Tanda buet hana gét, geutanyoe nyang peubuet susah dan beubèk jikalon lé gob. Nyan tanda buet hana beutôi. Contoh, ureuëng meuzina. Ureuëng meuzina seunang-seunang até geupeubuet. Seunang lakukan susah geuh. Tinggai geuh meusi ngon peurumoh gob. Eh, teupeue lakoe? Ada teupeue hom dudok peugah masalah man. Até susah. Alèh nyan geurudum, apa tadi? Tapi meunyoe peurumoh teuh geurudum, adak bom iti sampéng teutap cubuet droe teuh. Buet gét. Kaya. Tapi meunyoe meuzina tanyoe susah dan beubèk ikalon lé gob. Na tom neukalon ureuëng meuzina geujak undang ureuëng. Bloe undangan kulét bagi, hai, bèk tuwoe lah, teumalam jak bak lôn meuzina. Ini nyang teumpat jih pat. Hom dari lokasi lé binéh laôt, lé lam bak pisang. Hana. Tanda jih bèk ikalon lé gob. Nyang keuh, uroe nyoe piep rukok. Majelis Ulama Indonesia, MUI, telah memfatwakan bahwa rokok itu haram. Adapun di Aceh, ulama Aceh tidak komentar apapun. Hana geupeugah. Maka uroe nyoe tajeuet piep rukok. Tajeuet piep rukok. Dikeue ulama tajeuet piep rukok. Bila peureulèe na abu-abu nyang meurukok, taduek di sampéng, na rukok nyan, rukok-rukok nyan tatarék, tabu tiba. Bila peureulèe teuka, abu, takéh dah. Nyan tanda nyan hana salah. Tapi piep ganja uroe nyoe tajeuet dikeue ulama. Neujeuet. Beudôh kan neupiep rukok ataupun neupiep ganja, neucok ganja kan, tajak u Seulimum. Tajak u Seulimum keudeh, kan nyoe neujeuet tatéh Meulayu. Cok ganja ba keudeh, enteuk tameureumpok ngon Walid. Dikeue Walid Seulimum jeuet neubalot. Ha, di sampéng Walid. Bila peureulèe peugah bak Walid, "Walid, kiban peue tabalot sibak Walid?" Neujeuet. Han, nyang keu bahwa tanda hana beutôi. Nyan hana. Na teungku uroe nyoe nyang fatwakan hana hareuem, teungku nyan neujeuet droeneuh. Soe teungku nyang uroe nyoe beuhe peugah bahwa hana hareuem, neujeuet piep ganja ikeue abu? Han geujeuet, tanda bahwa hana beutôi. Nyang geujeuet buet hana beutôi lagèe nyan jih. Meunyoe buet beutôi, meunan cit lôn keumeung peugah bunoe aliran-aliran nyan. Meunyoe aliran nyan beutôi, di meuseujid laju, tapeugah dakwah lagèe nyoe, tasebarkan, tapeugah. Tapi teunyata uroe nyoe, lalu piep nyan dua droe ureueng peuté. Hideh dua droe. Nyan keu tanda salah. Meunyoe meunan nyoe nyang aneh bak Nabi Muhammad, lahé sajan ureueng mabök, tapi Nabi han mabök. Sipeue teuk lôn keumeung peugah, karena berhubung suasana yang hana mengizinkan. Nabi Muhammad lahé sajan ureueng sulet, tapi han sulet. Ubena ureueng sulet mandum-mandum. Tapi Nabi Muhammad diberi gelar dengan Al-Amin. Dilewat Nabi Muhammad mandum ureueng kheun, "Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin." Soe kheun? Ureueng sulet. Ubena ureueng sulet kheun Muhammad Al-Amin. Peue makna Al-Amin? Ureueng paleng jujur. Sajan ureueng sulet ikheun gobnyan Al-Amin. Geutanyoe sajan ureueng beutôi tajak ikheun, udah sulet jih. Nyoe dub keulebihan nyoe. Maka Nabi cukup benci keu ureueng sulet, malah dalam saboh hadis Nabi neukheun, "Al-kazib la ummati," nyang sulet kon umat lôn. Beungéh that Nabi keu ureueng sulet. Sampai sidroe aneuk muda jak bak Nabi, aneuk muda kafé. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Anda Muhammad?" "Iya." "Saya kafir." "Oh, kafir?" "Iya." "Saya Islam," kheun Nabi. "Muhammad, hari ini saya mau masuk Islam. Lôn keumeung tamong Islam." Kheun Nabi, meutuwah that nyoe basa geutanyoe. "Tapi sebelum saya masuk Islam, Muhammad, saya ingin tahu lebih dalam lagi tentang Islam. Lôn keumeung tanyong-tanyong ilèe nyoe, jeuet Muhammad?" "Hana, agai tanyoe tamong bak keudè gob, bak toko gob. Pane na tabloe langsung keu tanyong ilèe." "Nyoe silap padum yuem, Bang?" "Nyan lhèe deungoe." "250 ribèe?" "Nyo." "Bajèe nyoe, Bang?" "Bak nyan 200." Watèe lôn keuieng, bang. Nyang teuh, nyang nyoe, nyang nyoe, 125 lah, 100 ka jeuet. Kolor nyang gèt padum, bang? 85. Oh, ka jeuet, bang, bang, neupidin, bang. Ternyata monja tabloe luwa lhèe ribèe. Meunyoe kutanyong ka mandum. Ah, i kafe nyan pih tanyong-tanyong ilèe, pane bloe ju. Muhammad, saya mau masuk Islam, Muhammad. Tapi sebelum itu saya ingin bertanya, Muhammad. Silakan. Muhammad, lôn keumeung tanyong bak gata, Muhammad. Dalam Islam, Muhammad, ceumeucue jeuet? Itanyong lé kafe nyan. Para sahabat di samping. Geujaweueb lé Nabi, "Jeuet." Sahabat teudong, "Yoh, kok jeuet? Barokah jeuet kok?" Itanyong lom, "Muhammad, meuzina jeuet?" "Jeuet." Hana lé peue-peue itanyong, mandum jeuet. Meunyoe pikiran teuh kafe nyan. Tanyong kafe nyan, "Bèk lé gata nyoe Muhammad?" "Nyoe." "Tapi kok jauh sekali dengan apa yang saya dengar? Lôn dengar bak ureueng laén nyoe hanjeuet jih, hanjeuet jih, hanjeuet nyoe hanjeuet lam Islam. Tapi kok gata kok jeuet?" "Muhammad, hari ini saya akan bertanya yang lain. Yang hanjeuet peue ata lé?" Balek tanyong. Geujaweueb Nabi, "Nyang hanjeuet tok sipeue." "Peue ata?" "Sulet." "Nyang bèk sulet." "Nyan tok Muhammad?" "Nyan." "Laén Muhammad?"